Fala rabatsika jiaby mpagnaraka fandarana Sasidi Biendi ato amin'ny groupe Invovo na ny magnaraka amin'ny alalan'ny page Sasidi Biendi. Isaka ny sabosy toa zao moa manasa vahiny ray atsika iventsika androany tsy izy efa tansimena. Merabanao zay tansimena nagneky nivahiny amin'ny fandarana. Ya magnano bala tsara nareo jiaby magnaraka fandarana Sasidi Biendi représenté ni monsieur Tino Hilaire. Donc ravoravo zany anty navidy mba nibignafo varavarana koa za ma zegny tsy nisalasala koa bon ny kahianareo za navy za donc iaraka koragna eto atsika hivolagna raha jiaby zegny mety volagny. Fanontaniana voalohany hoe ny mombamombanao, ny tanipitrahanao, ny tegnanarananao, dia ny akasikanao. Ya, bon, tansimena ma zegny tsy niandaizantsika jiaby izy ary fa maromaro koa ny biographie zegny hitantsika amin'ny internet agny fa bon magnampodindreo izy managna ny tsara. Agnarako zegny maro anjara Hortensia manangila avy any Voemara avy any Sambava koa misy favene maromaro eny izy ty bakeo koa manangila koa avy any Mandritsara c'est-à-dire zegny avy amin'ny papako zegny za avy Sambava ndraiky Mandritsara avy amin'ny mamako zegny za avy Voemara tomboka Diego Ciarez de maranjara Hortensia zegny boka amin'ny Hortensia naviany hoe Tansy mena ndraiky naviany mena fotony zegny za amitsika pika zegny kofa malandy an'olo mena zegny tegna za mbala hely fotony za kofa mitomoagny na ohatra meloko vadiky mena na menan-keragna zegny naviany hoe menan-keragna fikotragnan'olo za ta mbala hely bakeo amizay za kofa nihira zegny nataoko mandaritsisynaka feky hoe Tansy kahian'olo za jiaby namako jiaby ndraiky jiaby marikitry za menan-keragna zegny agnarana fikotragnan'olo za niassumeko le agnarana nataoko Tansimena agnarana ny artistenaka. Tansimena zay misy fikasikan'olo hoe zanaka tompoko labiba to? Non, maro olo volagna raha zegny fa non na olo zegny fekiny tsara hita. Za ndraiky mahay zanakanazy araiky efoarina mieratsera taminaka Marisy fa za zegny tsy zanakanazy papako tovla Raymond farosondragnahary koa izy fa tamin'ny 2014 paix à son âme. Tansimena manambady zanaka za ndraiky zegny azo lazaintsika izy hoe célibat mère célibat sady mère de 2 enfants ny célibat mère zegny zanako aroe fa za ndraiky zegny navinanambady za taloha fa bon histoire lavalava igny à un moment donné zegny anao misubira raha maro agnatin'ny tokantragno za io mbala stand by hely pause atsendriky ndraiky vadina. Ny atsika fanokoragna resaka zanaka zay izy io karakory fahitany zanakanao artiste anao zay dia fandraisandreo izy dia tsy mety hiteraka complexe amindreo le raha ataonao amin'ny clip ndraikindraiky le andaraiky egny. Ya tsara questionao zegny fotony maro zegny olo mélange raha resaka fihetsiky za zegny tsara nagnano fihetsiky ohatra hoe nagnasa olo na ohatra hoe nagnano raha mamoa fady na zegny bon magnano short za fotoko za zegny tia miatapy magnano short fa za zegny tsara ohatra hoe nagnano slip ataontsika zegny direct tsara nagnano slip na nagnano kahitan'iry zanako zegny nagnano raha fa
le raha ivolagnan'olo donc hoe fihetsikynaka zegny tsy haiko karakory fa fanamboatra zao fôtony za karaha io za koa fa mihira za mihira tsy midika hoe za misy exprimer amin'ny façonnaka ke mety hitan'olo hafahafa fa misy hira raiky zay volana c'est comme ça za fa karaha io za zegny fa karaha io za zao koa mihira za mihira za koa fa mira mare za tsy tandriny za hira za koa fa hivolagna raha aminao volaniko direct aminao koa fa misy raha tsy tiako ataonao volaniko direct aminao za koa fa misy raha tiako aboaka agnatin'ny fonaka regninao fa aboaka agnatin'ny fonaka nanaboaka za donc tsy haiko zegny ino raha tokony mifanaingitra hira zanako aminaka fôtony za zegny olo vrai za olo direct ary za manaboaka raha tokony azo aboaka ary aboakako amin'aky fa tsy andeha sirisiro na za hagnano sarisary za koa tsinjaka za tsy hagnano sarisary mitsitsika za koa fa mitsinjaka za mitsinjaka koa fa mipoapoaka mipoapoaka ke tsy haiko zegny ino raha tokony mifanaingitra za azonao za koa fa magnano tsinjaka mitsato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 ts
hira. Kofa agnatin'ny tragno za, mère des enfants, mama za, miéduquer izy zany karaha amin'ray aman-dreny jiaby. Fa io zegny talenta namezan-janahary za, tsy afaka sitroko zo. Ary olo magnodidina za jiaby comprendre zegny, haindreo hoe azovy za kofa sur scène, azovy za kofa agnatin'ny tragno, c'est deux personnes différentes, rien à voir. Voilà. Zegny donc asa mavaly le question. Ino zay tanjona ino natonga nasariky Tansimena ny hira dia ino tanjona amin'ny ty asa fanaovana sirama? Nasariky zany hira zegny fagniriagna nofy karazagna za zegny izy kofa nahazo raha za fa fiaignanakà za fa tia la musique. Za zegny tsy aiky nanginy be na olo donc l'école araiky aminakà zany ko mahita za jozy ro gaga gitasy tegna tia mivolagna be. Za zegny tsara misy raha volagny na za ta l'école tsy de misy namagna firy fôtony azony za zegny tsy mivolagna tsara arignazy za agnatin'ny école zegny karaha absent finefa za io fôtony tsy hainao présencenakà za olo tsy mivolagna fa mangigny zegny za timide be za sady réservé fa za zegny rango zay za kofa ampiakarinao sur scène za fa regniko miova edy fiaignanakà regniko hoe manana confiance zegny za kofa mavita miprouver raha amin'olo fa io zegny za voitako hoe miexiste lerana za sur scène lerana fôtony io zegny raha mba haiko ary regniko amin'ny aignanakà talenta donc talenta namezan-janahary za donc ino navian'izany hira fôtony hitako hoe leran'iza agnatin'ny la musique io za regniko miaigny io za regniko velogno io zegny c'est le seul moyen hitako agnaboahako raha ary avitako magnampita hafatra avitako zegny micommuniquer amin'olo jiaby magnodidina za fôtony kofa tsy agnatin'ny la musique za zegny olo mangigny olo tsy de mivolagna fa za ndraiky observatrice leran'iza agnatin'ny hira amizay zegny io zegny ahafahako mivolagna tantara zava-misy amin'ny fiaignana andavanandra zegny zegny hitako rôlenakà amin'ny fiaignana hitondra hafatra amin'ny fiaignanan'olo jiaby zegny zegny raha haiko ary zegny raha mba namezan-janahary za donc naviany zany hira zegny donc andesiko zay le raha Madagascar magneran-tany dans le monde. Tansimena taloha fantatra tamin'ny gadokira somary gasigasy salegy mafana tafara ohatran'ny vadiky karaha rythme africain angala rythme ny vahiny dia ino zay gadokira tegna voiziny Tansimena? Ya merci aminao ry gadokiranakà zegny salegy mipoapoaka nataoko agnarana anazy io rango zay zegny za tsara nagnova rythme salegy maha malagasy za tsy sandran'iza magnambela izy fa misy la musique hafa koa mantegna zegny mbala jeune agnatin'ny la jeunesse misy la musique hafa koa zegny tiantegna antegna mivoyage igny mampamisy influencer antegna zegny tafagnano zegny
rano za kofa nihira tsy ko remarqué nareo jiaby mpankafy zegny fanagnano la musique misy teny vazaha edy na premier album sans maïd à fond vitesse fa rythme hafa edy peu décalé après zigny amizay navy nagnano koa za deuxième album maro salega agnato amin'ny vantoerana fa nisy koa agnadima bateau rouge bienvenue à bord de bateau rouge niboany voalohany tamin'ny deuxième album naka alevanareo no tsara izy fa nisy salega tamizegny fa nisy edy koa hira igny amin'ny teny bazaha navy koa zegny tagnatinatagny alagnalagnan'zigny tao za nagnaboaka virus de la musique izy koa azonareo onony koa tamizegny docteur je ne sais pas ce que j'ai igny contaminé virus de la musique teny bazaha fa tagnatin'zegny za nagnano salegy fo koa navy amizay après virus de la musique nanoy fo za nagnano salegy nagnano troisième album misy swagy zao fa rythme hafa nankafizin'olo jiaby swagy oloko ngita fa za swagy fa igny tao agnatiny tao koa nisy salegy fo salegy maramila salegy na izany olo tasy manindry mafana hoango masalegy piqué tagnatiny troisième album salegy azaniady alinay no timbalavanay igny zao tagnatiny troisième album aboaka ary mbala tsara miala amin'ny salegy nagnaboaka za midira nagnaboaka za mifankatiava nagnaboaka za consommé nagnaboaka za tsisy réflexe nagnaboaka bal mandofo nagnaboaka disco mipopoaka ary sambrol salegy aby rô jiaby zegny fa misy salegy misy fito naboaka après troisième album donc le olo mivolagna hoe za miala amin'ny salegy izy donc mety tsy mitandrigny tansimena fa rango zay za tsara miala amin'ny salegy ary toujours misy salegy firanaka abako tsy maintsy misy fo koa hira vahiny fotony tanjonaka aminazy io zegny hira misy teny vazaha io zegny mba hoain'olo koa olo maro koa le faninaka tsy gasy fo e maro zegny faniny tansimena mba tia comprendre raha volaniko rô mba tia comprendre raha volaniko zao obligé za tsy maintsy magnano hira araiky na roe amin'ny teny français karaha igny zegny mba azondreo koa zegny raha volaniko fotony musique traditionnelle tsika io zegny karaha mahogo zo mahogo boka agnaty ala agny anao zao ty koa mangady mahogo tsy hoaninao miaraka amin'ny fotaka anazy tsy maintsy voasonao mahogo igny alokinao atsendriky zay izy voaninao bako koa mety koa mahogo atapy bako disanigny manjary poudre andesiny amidy amin'ny grand magasin manjary sakafo tsara amin'olo jiaby zegny manjary hoe international mahogo karaha zay koa la musique tsy maintsy kojokojaigny magnano fontegna le traditionnel anao zao ty mihina mahogo manta ty azonao na anao mihina mahogo igny izy boka igny aloky fa misy olo sasany tsy mahavita mihina mahogo karaha zegny ro mila mahogo poudre zay vo afaka hoan'olo donc tsy maintsy sivagny zegny hira ny sasany andesigny hoe bon ty andesiko international ty ndraiky ahoan'olo zegny ahoaka legny tia le salegy fa ro jiaby tsara miala amizegny ke hoanareo mpankafy zegny ansimena riavako ala tsara miala amin'ny salegy fa za ndraiky manohy fo koa magnano hira misy teny bazaha toizako fo fotony igny zegny miavenir carrière internationale mba hitarigny zegny le musique tsika fa tsy ambela eto Madagascar eto fa mba andesigny lavitry le raha karaha zegny tasmena hiranao salegy anao teory presque mafanafana fahitana hiranao de tasmena anao tegna herinao zay indesinao mihira sa misy pira raha zany miaraka amin'ny tromba ohatra de misy tromba zay tasmena zegny tegna tiako tongava zanahy mafikiky zany fantariagna tromba io karesaka tromba io zegny maro olo koa fa pira na zay teo mbala hely teo zay koa fa pira zay tado ohatra ko misy tromba zay koa pira nataonao nalaza misy tromba zao derotsika zay mbala hely tamizegny mbala hely zay hitanareo zay zay misy tromba fagnavanany izy koa fa magnano karaha ty fa tsy izy zegny koragna io znao fa trombanany volan'olo znao kenyany ty zegny raha ino avy aminakako bon afaka valiako le fanontaniagna tromba riavako tromba boka zegny ataon'olo olo koa fa zegny masakisaky ataon'olo fa tromba io boka zegny raha masaky dikan'zegny fahitako zo zegny zegny le koa fotony olo koa fa zegny
olo koa zegny hors norme karaha olo karaha za fa ataon'olo hors norme fôtony hitanao hafahafa zegny za nefa za regniko normal za maregny raha ataoko normal fa olo tsy mitovy aminakahy zegny mahita raha ataoko hafahafa zino fa za tsisy trombanakahy ataoko la musique koa fa magnena za fa mihira boka zino za fa matanjaka donc fitiavako la musique zegny zegny aviany za hoe matanjaka c'est l'amour pour la musique matanjaka za sur scène na misy za zao tia magnano concert mandeha misy 5 heures de temps à un moment donné anao zegny tu te demandes hoe salambana olo vitako raha ty fa vitanao fo fôtony la musique il faut vraiment être dedans pour le comprendre fôtony c'est tout un amour la musique donc fitiavagna vitanao magnano raha maro fitiavagna mampamisy angovo ary fitiavagna mampamisy force donc fitiavako la musique mampamisy énergie za donc zegny mavaly fampirenegnany trombanareo jiaby malaza anareo ndraiky Black Nadia matetiky tsy fagnaraka raha fahitany avy aty fahitany fankafianareo zegny tsy fagnaraka asa marigny zegny de hiranareo ataova fasafasy ino tegna natonga hira igny de azovy ny tompony hira igny de azovy ny kaiky hoe anao hiaraka hira zay ndraiky Black Nadia mo zegny la musique tsy tokony adivina la musique satria samy managna mpakafy izy tokony tambotra za raha mira hoe l'union fait la force en semaine les troupes une morse donc io boka zegny na nify ndraiky lelany ndraikindraiky fampitsako ely fa mifagnaritra fo boka ely samby olombelo fa samy malagasy misy moment donné zegny zay misy wawawa hely zegny après ny wawawa igny zegny misy réconciliation hoe atsika zara tsy tandregny volagnan'olo aza mitandregny volagnan'olo fa alô magnano raha miaraka tamin'andra raiky amizay zegny Black nikaiky za andra maraindraigny hoe bon zo ke za zala décidé alô tsika hiaraka hira bon ok anao avy an-tragno za tsy salasala avy aty anao na lesy tan-tragno tagny ino blanc hira proposenao aminakahy izy ny propose hira taminakahy donc taminazy Black hira proposenao aminakahy zegny ndraiky tsy ratsy fa atsika koa mihira alô mihira le raha marigny le raha nandalo entre atsika roe ataontsika hira le hira fasafasy igny zegny vraiment le raha nandalo entre temps tagnatin'ny fiaignanay roe le ampiadivin'olo olo mitondra volagna mandeha aminazy agny mampiady za aminazy olo boka aminakahy koa mitondra volagna tiako olo boka aminazy koa mitondra volagna aminakahy koa mampiady koa za aminazy donc à un moment donné zegny zay karaha misy distance ely hoe somary tsy fankahazo ely de nagnano hira igny amizay zegny zay hoe za amizay ny propose taminazy le thème atsika koa hihira blanco mandraka avy misy taminakahy tagny zegny za fa nanôtra parole hi blanco misy thème alô samby mivide sakinazy atsika fôtony mety maro koa olo miaigna raha karaha zegny amin'ny fiainana de tsy tsara miady alamina ataova fasafasy le raha jiaby nandalo regny ataontsika fasafasy izy niany ty fa ajanona amizay le adiady alô le raha niaignantsika ataontsika hira za zegny ni propose le idée ary za zegny ataoko fa namorogno le hira fa partinazy ndraiky partinazy le izy mamaly igny igny parole nazy fa le hira jiaby ndraiky arrangement ndraiky mélodie ndraiky refrain de za zegny tompony le hira il propose les idées tam Black Nadia fa za tsy miady amin'ny Black Nadia ary avoko ary tsy sankan'iza miady aminany fa côté nazy tsy haiko mety anareo koa donc mety mipose question aminazy agny amin'ny magnaraka voilà misy hirany karaha ohatra fifandraisan'ny tansomena ndraiky Lily nareo zay taloha misy hiranareo niaraka fa tafaravarina nareo tsy hita niaraka misy hoe ino mety antony zay karaha zay fifandraisana zay ndraiky Lily tegna Lily zegny meilleur naka fahaela tegna meilleur ami zay namoro zay zegny malahelo tamizegny hoe ataontsika le hira miaraka nana groupe nay tamizegny Zumbaya donc agnatin'ny groupe Zumbaya fa nagnano hira zay misy hiranay zay mandady mipetraka fely batata mahaza mipetraka le bare mandreny tamizegny
bakô amizay mombony zegny zay koa niaraka nitsitsika tamoa danseuse noa zegny ndraiky vily bakô amizay nisaraka dianay zegny tamin'ny taogno 2004 teo za nandeha tamin'ny fandrama izy mbola nivory tamoa zay bakô sambola amizay zegny nagnavily tegna za tourné miaraka tamin'ny fandrama en tant que choriste izy mbola nijanona tamoa izy bakô amizay nihira manokana za bakô amizay nandeha hely tamin'ny France nandeha nipetraka tamin'ny France za pendant 4 ans de 2006 jusqu'à fin 2009 3 ans et demi za nipetraka tamin'ny France teo zegny zay zegny karazagna hoe tsary bon zay zegny tsary mifankaratsy tsary raha karazagna hoe distance zegny nanjary karaha samboly zegny nagnano dralinazy samboly nagnano velitegnanazy tamin'ny côténazy za amizay izy koa fa izy avy en France tamin'ny moment zegny za tagny za toujours mandeha mizaha izy koragna aminazy après amizay zay JO amizay zegny zay koa fanôdy koa fa olo zegny izy koa boka tourné izy koa fa tanirivo izy kaiky za ce moment za mandeha aminazy agny abokanareo mitsara moa zegny amezako anareo mety diffusenareo hoe sarinely aranjeknao karaha zao ty amin'ny clipnaka à fond le volume ko hitanareo zegny misy Lily amin'ny farany misy midina agnarana anazy za Lily la magnifique izy miboaka agnatin'ny clipnaka à fond le volume igny Lily tamin'ny studio nazy zao nagnamboarako hira à fond le volume igny ty tamin'ny studio reo ndraiky vadiny zegny nagnamboarako hira igny donc zay zegny mbola misy relation fa zay ndraiky vinavina agnano hira miaraka fa fantsika aloha fa fantsika surprise mety mbola hoaraka fa zay zegny tsisy problème nandeha maestro achikajazo hatika sana daga na noti pali saje izulu mitali bara no banga tabara shiskana commentaire to ko tasmena no zina avtsika hagnano gendarme so marigny zegny de ino antony agnajanonanao izy raha ohatra tsika nagnano zay marigny no za tsara nagnano gendarme tsara asa zany hira maramila igny ko ko tamin'izay fa tsara de malaza amizio ty raha hita amin'ny Facebook matetiky critique mahazo artiste tanora indrindra hoe artiste tanora hoe amin'ny resaka fomba fisikinana na coiffe fanaovana volo indrindra magnangy karakory fa hitan'ny tasomena regny critique regny de karakory koa fa ino mety efa zakany saigny malagasy ve igny sa karakory fa hitanao amin'ny mampanakanto anazy mampanakanto anazy karaha ro magnano zika malagasy ke aminakahy zegny matoa rô magnano zika zegny ka tondran'ny saignin-dreo zegny le raha atao le olo mizaha ivelany fo zegny mety maro mbola tsy mahatondra maro zegny mbola tsy miaccepté fôtony le soit tiavanatsika malagasy zegny contrairement amizegny contraire be amin'ny raha mandalo izy io boka zegny nahay miakatra zegny le raha fôtony bon taloha vo magnano short izy io ty zegny nahay amin'ny lafiny hafa zegny le raha izy io ty fa io zegny choix-ny artiste tsiraikaraiky karaha ataoko aloha zegny za zegny tegna tsy afaka hoe andaivogna hoe tsy mety nataony riano choix-nazy io choix-nao anao magnano choix-nao fiaignanao anao mi-assumer conséquence ny choix-nao ny fiaignanao fa tsy anjarako mihitsy sady za zegny tsy mahavita mitsara olo fôtony atsika jiaby mbala ho tsaraigna ndraraiky any za tsisy droit mandeha mitsara nazovy fa olo jiaby samby afaka magnano zay raha tiany atao fa izy agnabo fo mahay mitsara ny marigny ndraiky ny tsy marigny zegny dako valiteninakamo raha jiaby zegny fa amin'ny resaka copie-coller ndraiky le olo artiste gasy mangalatahaka hiran'olo igny ndraiky za tsy poro igny za tsy poro fôtony igny fa resaka hafa igny œuvren'olo angalarinao za tsy poro olo agny sahirana izy mikaroko izy anao mangalatra hiran'olo zegny anao mangalatra amin'olo mangalatra saignin'olo anao mangalatra fagnahin'olo satria arany enga mpagnahy fagnahy c'est de l'âme
L'ernanao mangalatra iran'olo, tu voles l'âme de la personne. Donc, anao mangalatra œuvren'olo aminaka, za tsy pourriny. Fotony za artiste, za mpamorogno. Eko asarotany mamorogno hira zegny. Tsy vitany hasarotana mamorogno fa investissement lany aminazy io. Fotony inspiration ne mety havy karaha io talenta fa le travail atao autour-n'izy io fandehanana studio magnefa vola tsy mandrialigna anao mandeha magnano tournage ny clip dépensenao aminazy io firy lohanao mikarakarakory ataonao mamorogno concept igny olo hafa ndraiky avy direct fa mangala raha nataonao igny ko zegny là c'est za tsy pour aloha za tsy pour egna maso menitra za jody za mandeha voyage partout dans le monde menitra za olo volagna magnino ma artiste gasy no copier olo kare magnino ma rô tsy anao tsy maintsy misy source d'inspiration anao olo diaby samby misy kakazo io tsy maintsy misy vahiny tsy maintsy misy vahiny zay vao mitagna karaha io dikan'zegny olo diaby tsaraikaraiky tsy maintsy misy source d'inspiration na za mivolagna zegny fa za tsy andeha copier raha ohatra za zao misy artiste za tsy andeha copier raha ataony copier coller non za tsy pour le olo magnano copier coller magnano plagiat ça tegna tsy pour c'est du vol c'est du vol c'est du vol tu voles l'âme des autres artistes donc zegny nyaka fanikoragna resaka copier coller tsika teo igny copier coller amin'ny artiste de amin'ny resaka copier coller araiky télé-réalité miteraka resabe koa zegny hoe tsy tokony atao amin'ny artiste zay hevitry ny artiste hevitrinao makasiky copier coller télé-réalité aminakahy zo tsara fotony zo nisy rome kilalone le raha copier coller maro partout dans le monde misy sombo karaha misy zo hoe meilleur sosie misy sosie copier coller mety zo fotony azovy olo tsy te copier coller mba maro zegny olo maninton'olo olo jiaby devant télé miza copier coller hitako tsara aloha le raha mba mampisy fialambol'olo fa le raha hitako tsy mety ely aminazy ko zegny le ohatra zegny le olo copier coller igny izy bôka koa mahazo zegny copier coller igny zegny mandeha mitady vola izy amin'ny œuvre ny artiste koa fa vita télé-réalité igny zegny tokony tapitra amizay boka fa vita eky le émission tokony hoe amin'ny émission fo fa tsy mitohy koa zegny le raha igny rose koa rô mandeha mitady vola amin'ny œuvre le tegna le artiste manjary le organisateur zegny tsy mangala le tegna artiste copier coller igny koa zegny aliandreo mandeha magnano spectacle io ny hitako tsy mety aminany fôtony mandroboka œuvre nataonay artiste œuvre zay ny asainay œuvre zay boka amin'ny aingam-pagnahinay manjary roboka zay zegny manjary mipetraka io le copier coller ndraiky losoro ndraiky no mahazo le contrat fôtony nefa nay zo velon-tegnanay le raha agny fo zegny le hitako le raha tsy mety fa sinon émission io naka tegna tsara fa tokony vita zegny le raha mais afaka ataon'le artiste nagnano copier coller izy mety mamorogno hira ninazy magnano carrière anazy izy io izy hitako mety fa izy koa izy zegny mandeha magnano spectacle bakô mbala raha nataony amin'ny télé regny fo koa zegny tadiavan'olo izy zany spectacle igny tokony mandoa droit convenablement rô amin'le tegna artiste na alaindreo artiste ampiarandreo aminazy magnano spectacle tokony zegny tokony misy fagnaragna amin'ny raha karaha zegny fa manjary le artiste zegny manjary asin'le artiste tsy mipetraka le maha-artiste ny artiste le tegna olo namorogno le raha satria tsisy ny copier coller misy postio le tegna le artiste voilà zegny hitako hoe indro kely amin'ny raha afaka zavazaveny semaine ambavambo ny dianao tany Abidjan tany Abidjan zegny développement ny musique développement ny carrière internationale satria rahantsika malala fa atsika malagasy koa zegny musicalement prime atsika tegna malatavela amin'ny chaîne internationale jiaby zegny artiste jiaby zegny hitanao anao mahita artiste boka Sénégal anao mahita artiste boka Cameroun anao mahita boka Togo anao mahita artiste ivoirien anao mahita artiste nigérien fa ahiana atsika gasy ahiatsika atsika tsy hita olo zegny se demande karakory malagasy zegny
karakory ma la mozika tsy hain'olo nefa tsika eto manana talent. Donc tanjonanaka zegny i-développer musique, i-développer carrière plutôt, talent. Tu veux ter musique gasy fa talenta gasy. Talenta gasy développer aboaka koa jusqu'à quand tsika idoko agnatin'ny ombre. Donc aboaka masoandro talenta gasy, à commencer par Abidjan. Fotony Abidjan, plaque tournante de la musique africaine. Artiste maventy jiaby dans le monde africain miboaka ta Abidjan, miboaka ta Côte d'Ivoire. Alpha Blondy, Magic System, Koffi Olomide, Kenjaka Koli, tout artiste jiaby hitanareo io mandeha ao zegny centre-ndraha jiaby izy koa zegny musique Abidjan, centre-ndraha jiaby koa musique africaine internationale. Mandala Abidjan no c'est un offre d'école partout dans le monde. Donc, on zegny développement atao mba hitondrasana le talenta gasy magneran'izao tontolo zao. Donc zegny le tegna digna tany sady nagnano tournage ny clipn'le hira andeha avoaka agny titranazy c'est comme ça. Hira io zegny tegna ny travaigna ataoko hoe première hira anaka international fotony travailling à studio maventy international à Paris, ni mixing à studio de mix spécial, ni masterising à Danemark, musicien maventy ko zegny tiantsitana atao Ogi Solo, guitariste Magic System, solo. Anderson à la basse, bassiste Magic System ko, isbako amizay zegny masterising à Danemark, ndesigna amizay promotion nazy amizay zegny nidiagna tany ta Abidjan nagnatriky izy tam radio nagnano présentation ny talenta gasy hoe en commençant par Tansmena fa tsy za fo tanjonanaka fa artiste malagasy jiaby en commençant za zegny karoko le raha fa une fois ne olo jiaby mason'olo jiaby professionnel dans la musique ny tourne misy raha Madagasikara zegny rose jiaby jiaby zegny manana an'zegny talenta zegny ken tanjony zegny andeha lavitry jotoma zegny fahain'olo jiaby agny fa distance même musique malagasy karakory Madagascar zegny. Donc c'est comme ça zegny faut commencer après album amizay zegny 2017 katagna am'Zagnahary moa zegny tanteraka agnatin'io mbala io développement io fo zegny fa angatagna zegny araiky zegny singer ty zegny aboaka agny atoato moa izy boaka clipnazy natao ta Côte d'Ivoire atoato izy miboaka amin'ny chaîne internationale aboaka koa izy amitsika eto. Donc io amizay tsika matery fa Zagnahary agnavo zegny mandatra raha jiaby ke atao ndraiky navy jusqu'à agny niany ty sitrika ny fo zegny le raha fa amin'ny fotoagna zegny mahita maramparana fandaharana atsika afatra ny tansinena ho an'ny fankafianao ho an'ny membre ny groupe zay magnaraka fandaharana ary ho an'ny vahoaka malagasy jiaby. Ho an'ny vahoaka malagasy jiaby zay mankafy Tansinena za zegny tsy anareo zegny tegna olo spécial be aminaka. Za hitanareo spécialy on sasany mahita za hafahafa, on sasany mahita za karaha mitapitapy, on sasany mahita za hoe olo masakisaky fa anareo ny tegna spécial amin'ny masonaka fotony anareo jiaby tia za zegny, anareo jiaby magnaraka za rango zay fitiavagna anareo zegny ndraiky fanohanana anareo naveny zany any ty zegny mbala mitsangana eto ary mbala manohy fo amin'ny tsy mibaisser les bras manohy le raha fa nataoko rango zay fitondrasana ny la musique tsika ty révolutionner la musique combat maventy be zay le raha. Donc zo tsy ninakaza raiky avako aby nintsika jiaby zo. Donc izy koa mba fa misy œuvre zegny aboaka mikasiky le raha atsika jiaby tokony mba manohagna le raha fotony izy ne za magnaboaka zo fa titranazy io malagasy mihira zo avy Madagasikara zo Tansmena artiste malagasy. Donc atsika jiaby zegny tokony miara manao le raha mba magnaboaka
tanindrazana antsika ty mba magnaboaka la muzika ny tanindrazana antsika ty mba hoen zao tontolo zao atsika tokony manohagna le raha voalohany tokony fiera amle asany mpanakanto zava-bita atsika zo zaza raiky zegny tsy zaza raiky magnano zo fa herintsika jiaby zo fitiavagnanareo ndraiky herinaka zegny mitambatra naveny le c'est comme ça niany ty teraka izy niany ty donc andesiny magnerantany ke misaotra anareo mankafy ary misaotra anareo zegny manohagna ary mbala hanohagna tansmena anohagna ny la musique malagasy fa tsy tansmena za raiky fa ny la musique sy ny talenta gasy fe misaotra anareo koa fandaharana ça se dit bien dit misaotra anao Tino Hilera misaotra ny caméraman misaotra anareo jiaby amin'ny groupe Inovovo amin'ny raha jiaby fa vitanareo rangozay tansmena affaire à suivre mifirany tansmena zay c'est comme ça hitako any gaudiose io asa afaka ireny tansmena tapatapany karegny hitany jiaby C'est comme ça, j'ai pas changé. C'est comme ça, je ne change pas. C'est comme ça, j'ai mon style. C'est comme ça, moi, je ne changerai jamais. C'est comme ça, ne regarde que moi. C'est comme ça, tu peux dire tout ce que tu veux. C'est comme ça, c'est comme ça, c'est comme ça, j'en ai marre. Shelby Production. Je suis cette fille amoureuse, parfois très dangereuse. Je ne cherche qu'à être heureuse. J'ai du caractère, ça m'arrive des fois de faire des erreurs. Ma vie fonctionne avec mon cœur. C'est comme ça, ça va carayou. La tiova, naratono, ça tient over. Ça va carayou, la tiova. Azezer plastic vavy ny raha antsika tamin'ny tansmena misotranao tansmena nagneky ny vahiny tampondaharagna misaotra antsika jiaby nagnaraka hatramin'ny farany veloma tompoko